Hey, Elabai Bong, we can know anything is possible. Soccer Academy Foundation com FFB. A ser a mão, para nós assim um tremendo campo é muito não. Para dona não um bom simão de futebol. Que nós nota echt die focus riba técnica, o bom a bala bom, brada, bo bai profissional, não, nós echt riba. Um simão ora na Jega Bag, nós bisa amo. E simão é tá tremendo, antes sei tá dar nos focus, antes focus de FFB, antes nós em que tem outro patrão, um simão tremendo para nós. Reação de muito não. Reacción de mucha nada bon, puta wak die en por medio nada ta truck hiper, anto el aso die na manera awe, anto mañana puta wak con pin antik en casa, anto bo me senti más paciente con nam, paso na nota escucha di bia, pero ya con di mucha anto no sa con os mesti di ko sei, pero otro ko sei mucha nada gusto e parte ai forum nan e wega nos asi nos asi hopi challenge con nan, entonces nos ta por ba asi hopi prueba pa como mesti pensa anto has bo best pa bo yege, entonces nos ta pusha nan pa salifo nang e comfort zone eigenlijk. Sì, algo che ho pensato pensa tanto metà, con football da cuore, tre un balla, scope duro, però den football ding ho più pensamento, no? Sì, sicuro, anche con molto eigenlijk è da mas difficile posso, ma moste rimo maniera e mesta leuk, però mesta sin DJ. Dus è combinazione non sapor ba hinga ding otro con na sin nan sana da besta sin eigenlijk.